Мускавран Хусана ултӑ сехет ҫурра ҫитме пулать. Виҫӗ ҫул тӑрӑшса тунӑ М-Вуникка магистрале ку эрнере уҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин та телекӗпер мелӗпе хутшӑнчӗ. Мускавпа Хусана ҫыхӑнтаракан 810 ҫухрӑмлӑ ҫулӑн 94 ҫухрӑмӗ Чӑваш Енре вырнаҫнӑ. Вӑл Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Тӑвай тӑрӑхӗсем урлӑ выртать. Ку пулӑм Раҫҫейшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл регионсен ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетме, туризма тата чылай ене аталантарма пулӑшӗ. Что активно развивается автотуризм, мы вложили в нашу стратегию туристического развития и индустрии гостеприимства именно сегмент автотуризма и обсудили эти вопросы в рамках выставки России на ВДНХ 1 декабря с федеральными экспертами и с коллегами из других регионов в контексте развития автотуризма в Поволжье в связи с открытием этой трассы. Владимир Владимирович, я от всей души благодарю вас за ваши решения, которые открывают для нас вот эти возможности, а мы будем работать, чтобы превращать эти возможности в конкретные результаты для людей и для бизнеса, чтобы повышалось и качество жизни, и экономическая активность. Мӑ-вуниккӗ ҫулӑн пайӗсене ҫӗкленӗ май черетпе уҫса пынӑ. Вӑл Мускав, Чулхула, Владимир, Чӑваш Ен, Тутарстан тӑрӑхӗсем урлӑ каять. Магистраль ытти ҫулпа пӗрлешмест. Аварисем пулас хӑрушлӑх чакӗ. Пысӑк тиевлӗ машинӑсем тавара меллӗрех тата нумайрах турттарма пултарӗҫ. Мӑвникӗ ҫул ҫинче 88 кӗпер. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Енри Сӑр юхан шывӗ урлӑ вырнаҫнӑ. Магистрале йӑлтах ҫӗнӗ йышши технологиллӗ камерӑсемпе тивӗҫтернӗ. Кунта машинӑсем ҫӳрени ал лаппи ҫинчи пек курӑнать. Ку ҫул ҫинчи йӗркене сыхласа тӑма пулӑшать. Мӑвникке трассӑна малалла тӑсма шутлаҫҫӗ. Вӑл Екатеринбург, Челябинск, Тюмень хулисене ҫитӗ. Малашне вара ку ҫулпа Иркутскпа Владивостока та ҫитмелле тӑвасшӑн. Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.